Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 8 mun fu di den bigin anga a bow fu a scholengemeenschap, dati na a skoogebouw, pe a middelbare skoo nanga taataa sowtu les o gi na Moengotapoe a ini district Maawina, dan na tapu tu dei wooko, 16 dei fu oktober di pasa de, dan gaanlanti opo a sikoo yaso. President Chandrika Persat Santokhi seefi be de na ape, èn a tyari kon a fesi taki a de wan gaan sani gi en taki sowan sani mag opo a ini Maawina, sowan sikoo. A taki a regering yaso e wooko gi den bakapikin. A dati meke den e poti moni go a ini onderwijs èn den e poti moni go a ini sani di sa yeepi den bakapikin fu taampu taanga. Na so president tyari kon a fesi na a opo fu a scholengemeenschap, a middelbare skoo na Moengotapoe a ini Maawina. A project fu a ministerie fu Arbeid, Werkgelegenheid anga Jeugdzaken, pe den e paati skoopakket gi yonkuu sama, dan a project de e go doo. A ini Para anga Wanica den paati skoopakket a ini den ten di pasa u baka yaso. A minister seefi no be man de ape di den dikitoo fu Jeugdzaken ne en paati den skoopakket yaso namens a minister. Den tyari kon a fesi taki a ministerie nanga gaanlanti e gi steun na yonkuu sama di wani go a sikoo fu leli toon wan sani, ma den no abi en so bun, dan den abi a steun taanga fanowdu. Bigin fu 1 dei fu januari fu a yali di e kon de, dan gaanlanti o gi moo koopkrachtversterking. Dati wani taki gaanlanti o solugu taki sama di e wooko a ini a kondee ya, moo moo den lantiman, den o kisi wan pikin moni baka na tapu san den e kai a koopkrachtversterking, fu yeepi taki den sa bai sani pikinso moo a wenki. A de so taki a bedrijf di den e kai Staatsolie, dan den meke wan gaan winst a yali yaso, 90 miljoen Ameekan dala. Na so regering fosi december, dan den o kisi fu a moni yaso 70 miljoen Ameekan dala. President tyari kon a fesi taki afu fu a moni yaso o daai go baka na a libi, makandii a gi a opdracht kaba, a piki den wookoman fi en kaba taki den mu bigin wooko tapu a pistol de, taki fanafu 1 januari dan wookoman mu kisi wan pikin moni moo ipi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.